Пионер баһаатай Васильева Лидия Николаевна ахтыыта. Мин 1964 сыллаахха Намнааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэ киирбитим уонна 1968 сыллаахха бүтэрэн баран Уус Алдаҥҥа үлэлии барбытым. Бу кэмҥэ райно сэбиэдиссэйинэн Портнягин Иосиф Семенович үлэлии олорор этэ. Кини миигин Курбуһах интернат оскуолатыгар баһаатайынан ыыппыта. Мин пионер баһаатайынан 2 сыл үлэлээбиппин наһаа үчүгэйдик ахтабын. Сайын аайы Балаҕаннаахха пионерскай лааҕыр үлэлэтэллэрэ. Оҕолор наһаа сөбүлээн сылдьаллара, онно Пестрякова Ираны, Говорова Таняны ордук өйдөөн хаалбыппын. Өссө цеховой комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбитим. 1970 сыллаахха бастыҥ баһаатай буоламмын Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сылыгар Уус Алдан оройуонун үрдүнэн пионер баһаатайдартан мин соҕотох үлэҕэ килбиэнин иһин медалынан наҕараадаламмытым. Онтон дуоһунаһым үрдээн, Бороҕоҥҥо пионердар дьиэлэригэр үлэлии киирбитим. Бу кэмҥэ Черкашина Мария Семеновна эмиэ баһаатайдыыр этэ. Биһиги кинилэргэ семинардары, методическай көмөлөрү оҥорор этибит. Онно 2 сыл устата үлэлээбитим. Бу кэмнэргэ элбэх республиканскай семинардары ыыппыппыт уонна республикаҕа бастыҥ көрдөрүүнү ситиспиппит. Ол кэнниттэн миигин комсомол райкомун оскуолаҕа секретарынан анаабыттара. Онно пионерияны кытта үлэбин быспатаҕым. Элбэх республиканскай слеттарга сылдьыбыппыт. Дүпсэ орто оскуолата Зарянка республиканскай пионердар слеттарыгар сылдьыбыттара. Мин Курбуһах интернат оскуолатыгар үлэлээн элбэххэ уһуйуллубутум. Үтүө күнүнэн Курбуһах олохтоохторо! Барыгытын Саха Республикатыгар, Саха сиригэр пионерия тэриллибитэ 100 сылынан урукку пионердары итиитик истинник төлөннөөхтүк эҕэрдэлиибин. Уонна бэйэм дьиэ кэргэним пионерскай олоҕу, пионерия олоҕун кытта сыһыаннаах түгэннэриттэн кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук мин аҕам Охлопков Афанасий Егорович 1929 сыллаахха Курбуһахха оскуола аһыллыбытыгар бастакы үөрэнээччи этэ. Кини бэйэтин ахтыытыгар суруйарынан 32 буолан оскуолаҕа киирбиттэр уонна кинилэри Бахсыттан төрүттээх Егоров Иван диэн учууталлаахтар эбит. Егоров Иван учуутал уонна директор эбит. Бары наһаа үчүгүйдүк көхтөөхтүк үөрэммиппит, переменаларга оонньуур этибит саха оонньуутугар диэн ахтар бэйэтэ. Ол сылдьан 1932 сыллаахха кинилэр 28 буоланнар пионерга киирбиттэр. Ол пионерга киирбитин туһунан кини бэйэтигин ахтыытыгар баар. Ол гынан баран ол ахтыытыгар кимнээҕи кытта пионерга киирбитин хомойох иһин суруйбатах. Кини бу пионерга киирэн баран пионерскай этэрээттэригэр хаһыат оҥорор эбит, редактордыыр эбит. Ол сылдьан уже бастакытынан ахтыыла бэйэтин курбуһаҕын туһунан хаһыакка суруйарын саҕалаабыт эбит. Ол туһунан эмиэ кыра ахтыылардаах. Ол ахтыытыгар буоллаҕына Кыһыл хардыы холкуоска хайдах курдук бурдук үүннэрбиттэрин, ол бурдуктарыттан хайа эрэ киһи кыратык уоран ылбытын, ону көрөннөр хаһыакка хоруйбуттарын, ол хаһыаттан кинилэргэ хайҕал кэлбитин туһунан суруйбута баар эбит. Мин аҕам куруутун оскуолаҕа үөрэммит кэмнэрин наһаа күндүтүк саныыр этэ уонна учууталларын бары учууталларыттан саамай өйдөөбүтэ Дьон Дьаҥалы Макаров Гавриил Иванович диэн учууталлаахтар этэ. Ол Дьон Дьаҥалы Курбуһахха учууталлыы сылдьан улуу Пушкин айымньытын Евгений Онегины манна үлэлии сылдьан переводтаабыт эбит. Ол переводтуу сылдьан оҕолоругар киирэн кылааска хайдах курдук тылбаастыы сылдьарын наһаа үчүгэйдик ааҕан добдугуратан кэпсиирин олус сэргээн истэр этибит диир. Аҕам ахтыытыгар хоруйарынан кини сэттискэ үөрэнэригэр 1938-39 сыллардаахха үөрэх дьылыгар. Кырбаһах оскуолатыгар Уус Күлүн оскуолатыгар 187 оҕо үөрэнэрин, онтон аҕыс комсомоллааҕын, 66 пионердааҕын туһунан оччотооҕу Оройуон хаһыатыгар бассабыыкты тэрийээччи Хэтинньи 17 күнүгэр суруллубут 105 нүөмэригэр баар эбит. Онно бастакы чиэппэргэ үөрэҕи били 86 ыалай 8% буолбут диэн суруйан хаалларбыт. Бу кини бииргэ үөрэнэр доҕотторо билигин отон кини буһуруйарыгар Амосов Василий Афанасьевич, Амосова Ксения Николаевна, Амосова Анна Ильинична, Бунашова Анастасия Васильевна, Акоемов Павел Константинович диэн суруйталаабыт. Ол үөрэнэһэртахына 1937 сыллаахха бииргэ үөрэнэр доҕордоругар Пестряков Константин Дмитриевичка Саха АССР 15 сыла диэн значок наҕараада кэлбитигэр наһаа бары долгуйбуттарын уонна кининэн киэн туттубуттарын кэпсээбит. Ити курдук кыратык кэпсээтэххэ, мин аҕам бастакы пионердартан Курбуһахха баар эбит диэн киэн тутта саныыбын. Мин бииргэ төрөөбүт убайым Охлопков Николай Афанасьевич Курбаһах орто оскуолатыгар үөрэммитэ. Кини 1974 сыллаахха бүтэрбитэ оскуоланы. Ол оскуола үөрэнэ сылдьар кэмнэригэр кини куруутун туйгуннук үөрэммитэ, бастыҥ спортсмен этэ. Ол туйгуннук үөрэнэ сылдьан Орленок Бүтүн Союзтааҕы Орленок лааҕырга баран сынньаммыта уонна оччотооҕу кэмҥэ саамай биллэр, киэҥ, киэн туттуллар Владимир Ильич Ленин Ульянов дневнигэр киирэн бэлэм буол хаһыакка бэчээттэммитэ. Онтон бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, мин 1977 сыллаахха Муус устар сүбэ биир күнүгэр Ленин төрөөбүтэ 107 сылыгар пионерга киирбитим. Биһи кылаастан 12 оҕо пионерга киирбиппит уонна бу бэйэм суруйбуппунан биһигин биһиэхэ кыһыл хаалтыспытын алтыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ баайбыттар диэн кэпсээбиппин уонна бу түгэни саамай долгутуулаах кэм диэн бэйэбэр кэпсиибин. Биһиги Пионерскай дружинабыт Юрий Алексеевич Гагарин аатын сүгэр этэ. Онтон биһи кылааспыт буоллаҕына герой-пионер Леня Голиков этэрээтэ этибит. Биһиги пионердыы сылдьаммыт саамай күүрүүлээх, саамай интэриэһинэй кэмнэргэ улааппыппыт дии саныыбын. Ол курдук дружина сбордара элбэх даҕаны мунньаллар этэ. Пионер төрөөбүт күнүгэр бараммыт костер уматаммыт, онно тыаҕа бырааһынньыктыыр этибит. Элбэх күрэх, күрэхтэр, олимпиадалар, конкурстар буолаллар этэ. Ол сылдьан өссө Анна Афанасьевна пионер баһаатайдаах этибит. Анна Афанасьевна тэрийиитинэн Кит диэн улахан мероприятие баар этэ, ол аата биһиги атын дойду оҕолорун кытта хоруйсар этибит. Биһиги сэттис кылаастан саҕалаан Белоруссия оҕолорун кытта хоруйсубуппут. Ол суруйсубуппутун сэттис кылаастан онус кылааска дылы бу белорустарбытын кытта өр да өр хоруйсубуппут, олох табаарыстыы буолбуппут. Ол курдук буоллаҕына, бу миэхэ билигин икки сурук баар. Могилевская область, Бобруйский район диэн кытта хоруйсубуппут уонна Горов, Лоев диэннэри кытта хоруйсубуппут. Бу оҕолор барахаттар биһигини онус кылаас кэнтэн Белоруссияҕа үөрэнэ кэлин диэн кытта ыҥырбыттара даҕаны биһиги кыайан онно Белоруссияҕа үөрэнэ барбатахпыт, конечно. Биһиги үөрэнэр кэммитигэр слет отличников уонна хорошистов диэн баар этэ. Ону үчүгэй баҕата биһиэхэ хас биирдии үөрэммит оҕоҕо маннык анал бэлиэ бэлэхтииллэр этэ уонна дьэ бу хас биирдии бырааһынньыктарбытыгар, ханнык эрэ мероприятиеларга үөрэнээччи аайы бу маннык илиинэн оҥоһуллубут материаллары биэрэллэр этэ. Бу маннык кыра биир хааска баара, көстөрө да көстүбэтэ да бу 81 сыллаахха биһиги бу сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммыт белорустарбытын кытта суруйсар сылдьаммыт бу бэйэбит дорообо хайыҥҥа белорус буолан түспүппүт хаацката баар. Пионер диэн кэм диэн хаамай мин санаабар көхтөөх, саамай долгутуулаах, саамай интэриэһинэй кэм диибит. Бу кэмҥэ оҕолор патриот буоларга, бэйэҥ дойдуну таптыырга, улахан дьоҥҥо убаастабыллаах сыһыаҥҥа, бэйэ-бэйэҕэ эмиэ доҕордоһуу сыһыаҥҥа үөрэнэллэр этэ диэммин саныыбын уонна пионер кэмнээҕи доҕотторбун билигин да күндүтүк саныыбын. Үтүө күнүнэн! Эһигини барыгытын Бүтүн Союзтааҕы пионерскай тэрилтэ тэриллибитэ 100 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Мин Копырина Анна Афанасьевна диэммин. 1970 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран, Орто Халыма оройуонугар учууталынан ананан барбытым. Онно тиийбитим кэннэ миигин Налимскай аҕыс кылаастаах оскуолатыгар первай кылаас учууталынан анаан анаабыттара. Онно тиийэн үлэлээн эрдэхпинэ миигин общественнай нагрузка курдук пионер баһаатайынан эбии үлэ биэрбиттэрэ. Инньэ гынан үс сыл устата мин ол Налимскай оскуолатыгар пионер баһаатайынан үлэлээбитим. Онтон ийэм ыалдьан 1973 сыллаахха төрөөбүт дойдубар Курбаһахха кэлбитим. Ол кэлбитим кэннэ пионер баһаатай миэстэтэ баар диэн миигин онно үлэҕэ ылбыттара. Онтон улаханнык ыарырҕаппакка ылыммытым. Тоҕо диэтэххэ иһин үс сыл пионер баһаатайдаабыт курдук сананаммын, ол үлэҕэ сөбүлэһэн үлэҕэ киирбитим. Оччолорго Курбаһах интернат школатыгар түөрт сүүсчэкэ үс сүүстэн тахса оҕо үөрэнэр этэ. Пионера, октябренога, комсомола холбоон икки сүүсчэкэ курдук буолар этэ. Мин 160-ча, 170-ча пионердаах буолар этим, пионерскай дружинабыт Юрий Алексеевич Гагарин аатынан этэ. Уонна онно эбии октябреноктар уонна баһаатайынан комсомолецтар буолаллар этэ. Оттон пионерскай тэрилтэбит үлэтэ сүнньүнэн сүнньүнэн буолуо да, онтон үөһээттэн бүтүн Союзтааҕы пионерскай организация ыыппыт сорудахтарынан онон үлэлиир этибит. Холобур, марш биллэрэллэр, «Будь готов марш» диэн, «Марш, будь готов» диэн биллэрэллэр. Биһи буоллан «Всегда готов» диэн бараммыт, ол марш маршруттарынан дьэ үлэбитин былааннаан үлэ бөҕөнү дьонон ыытабыт. Аны маршруттарбыт булан тус-туһунан ааттаах буолаллар этэ. Онно дьэ былаан барытыгар тус-туһунан былаан сурунан пионерскай үлэбит сүнньүнэн наар онон барар этэ. Холобур, дьэ маршруттарынан оччо билигин үлэлээбитим ыраатан оччо өйдөөбөппүн гынан баран страну знаний диэн баар этэ бастакынан. Страну знаний буоллаҕына ити этэрин курдук биһиги бу үөрэнээччилэр, советскай үөрэнээччилэр, пионердэр, октябреноктар, комсомолецтар бука бары үөрэхпитигэр кыһаллыахтаахпыт диэн буоллаҕа дии. Страну знаний диэн итинник этэ биир маршруппут. Мы смелые, мы мы бодрые и смелые диэн баар этэ. Ити буолла спортивнай. Зарница баар этэ, военно-спортивнай оонньуу. Өссө мир прекрасного баар этэ. Дьолну художественная самодеятельность диэн барыта киирэр этэ. Аны Тимуровец диэн баар. Онно Тимуровскай буолан Тимуровскай көмө кырдьаҕастарга эҥин Я Моя родина СССР диэн баар этэ. Дьону биһи дойдубут историятын үөрэтэн. Ити курдук наһаа үчүгэй баай маршруттарынан оттон оҕолор пионердэр, октябреноктар билиилэрин көрүүлэрин кэҥэтэн, араас туохтаах былааннаах үлэни ыытар этибит. Дружинный сборбут сылга иккитэ барааччы, этэритной сбордар сылга биирдэ барааччылар. Ону этэрээт баһаатайдары ыытар этилэр. Уонна аһаҕас иин этэритной сбордары ыытар этибит. Аны баһатайдар кэлэннэр үчүгэй баатык тэрийэннэр ыталлар этэ. Миэхэ комсомолецтарым, оскуола комсомолецтара наһаа көмөлөспүттэрэ баһатайдаан. Өссө производствоҕа үлэлии сылдьар эдэр ыччаттар кэлэннэр эмиэ пионер баһатай диир этилэр. Олор кэлэннэр эмиэ оҕолору кэм атын сиртэн кэлбит курдук буолар буоллахтара дии. Инньэ гынан оҕолор сүрдээҕин сэргэхсийэн истэн кинилэри баһаатай курдук ылынан үлэлэһэр этилэр. Уонна оттон Тимуровскай үлэни наһаа сөбүлүүр этилэр. Били Аркадий Гайдар кэннинэн туохтааммыт дьоннор билбэттэрин курдук түүнүн көрбөт билбэт суох иһин кэмнэригэр бараммыт мастарын саһааннаан иҥиннээн кэллэхтэринэ үөрдүнэр көттүнэр диэбит курдук оннук гынар этибит. Ити маршруттарынан элбэх үлэ барар этэ. Оҕолор араас төгүрүччү араас хайысханан барытынан хабыллаллар этэ. Спорт диэтэххэ спорт, художественная самодеятельность диэтэххэ онно ырыата, хоһооно, үҥкүүтэ барыта киирэр этэ. Аны пионерга ылыыны туохха 19 маайга ыытар этим мин традиционно пионерская организация тэриллибит күнүгэр. Оннуттан начальник кылааска сааһын пионер сааһын сиппит оҕотун оҕолоро барытын ылар этим. Ким да аны пионерга киирбэккэ хаалбытын олох өйдөөбөппүн. Октябренокка эмиэ оннук, эмиэ оннук киирэллэр этэ. Звездочка диэн маршрутунан пионердар буоллаҕына октябреноктарга баһаатайдыыр этилэр. Онтон комсомолецтар буоллаҕына пионердарга баһаатайдыыллар этэ. Итинник саастарынан көрөн үлэлииллэр этэ. Так, оттон ити пионерскай тэрилтэ баара ити сылларга олох үлэтэ киэнэ этэ Союз үрдүнэн уонна слеттар бараллара, районный слет, республиканский слет, оннотон бүтүн Союзтааҕы слеттар. Онно бастынтан бастын пионердар кыттыыны ылаллар этэ. Бу тэрилтэ баара үчүгэй этэ. Билигин да маннык тэрилтэни тэрийэн үлэлэтиэххэ сөп дии саныыбын. Туох да онно бу пионерскай тэрилтэ куһаҕаннааҕын мин олох өйдөөбөппүн. Бары пионерскай формалаах, өссө оскуола үрдүнэн четверг күн, нэдиэлэ төрдүс күнүгэр пионерскай күн диэн бука бары пионерскай формаларын кэтэн кэлэр этилэр. Ол аата маҥан рубашка кэтэллэр, уонна хаалтыстарын постоянно баана сылдьаллар этэ. Онон оннук пионерскай күҥҥэ оннук бука бары кэлэн оскуола бэйэм сырдаабыкка дылы буолар этэ. Маҥан булуускалаах оҕолор кэлэннэр хаамса сырыттахтарына. Онон ол пионерскай организациябыт төрөөбүт күнүгэр биһиги то костер оҥорор этибит оҕолор. Сыллааҕы түмүкпүтүн онно таһаарар этибит. Хайа этэрээт бастаабытын уонна оттон онно награждение оҥороммут бэйэбит туттарар этибит. Онон дьэ сыллааҕы үлэбитин пионерскай тэрилтэбит төрөөбүт күнүнэн түмүктүүр этибит. Дьэ уонна бу пионерскай организация туһунан элбэх суруйуулар бааллар. Ону ким интэриэһиргиир, отон булан ааҕыан сөп. Өссө төгүл бу пионерия 300 сылынан эһигитини эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ бу маннык оҕолору үөрдэр, көтүтэр тэрилтэлэри тэрийэн үлэлэтэ тураргытыгар баҕарабын. Мин Курбуһах орто интернат школатыгар пионер баһаатайынан 2 сыл үлэлээбитим, 1982 сыллаахха, сыллаахтан 84 сылларга дылы. Ол иннинэ Арыылаах начальнай школатыгар учууталлыы сырыттахпына Гаврил Васильевич бэйэтинэн ыҥыран көмөлөһүөхпүт диэн ыҥыран ылбыта. Онон оччолорго наһаа улахан оскуолаҕа пионер баһаатайынан ананан тиийбитим билигин санаатахпына наһаа эппиэтинэстээх үлэҕэ киирбит эбиппин. Оттон урукку кэм буолан ол кэмнэргэ улахан школа-интернат иитэр үлэтэ барыта пионерскай, комсомольскай, октябрятскай үлэ нөҥүө барар этэ. Онон үлэ күөстүү оргуйара. Күһүн аан бастакы Бүтүн Союзтааҕы радиолинейка диэнинэн саҕалыырбыт уонна оттон хас биирдии бэлиэ дааталарга дружиннай сбордар, ый аайы отрядной сбордар уонна оттон нэдиэлэ аайы араас мероприятиелар, то есть тэрээһиннэр буолаллар этэ. Онно ол кэмнэргэ миэхэ Дружина советын председателинэн Васильева Саркы уонна Карманилова Лада үлэлээбиттэрэ. Ону тэҥэ активист оҕолор Тарабукин Саша, Григорьев Коля, Амосов Андрей, Бобровская Маша, Филиппова Саргы баалларын өйдүүбүн. Оттон сорох оҕолор ааттарын билигин кэм ырааппытынан умнубут буолуохпун сөп. Ону бу оҕолор наһаа эппиэтинэстээхтик бэйэлэрэ элбэх үлэни тэрийэн үлэлэтэллэр этэ. Бу Саргылаах Лада нэдиэлэ аайы эмиэ активтары мунньаннар мунньах оҥороллор этэ. Онтон буоллаҕына диэки буолар тэрээһиннэри барытын былааннаан, ону хонтуруоллаан үлэлэһэр буолаллар этэ. Ону урукку кэмҥэ үлэ хас биирдии оскуолаҕа ыытыллар этэ. Ол курдук биһиги Киит кулууп интернациональной дружбы диэн үчүгэйдик үлэлиирин өйдүүбүн диэн аат сурук кэлэрин кэтэһэр буоларбыт. Ону дьэ эмиэ мустан ааҕан, онно эппиэттээн. Уонна ол кэмҥэ Ильмеҥҥэ айан диэн били республика үрдүнэн дуу, бүтүн Союз үрдүнэн дуу акция ыытыллыбыта Ильмеҥҥэ. Арааһа да саха эрэ ыыппыта буолуо. Хайыһарынан Ильмеҥҥэ айан диэн, ол онно эмиэ этэрээттэринэн кыттаммыт Ильмеҥҥэ тиийэн турардаахпыт. Тимуровскай үлэ олох күүстээхтик ыытыллар этэ, ветераннары хас биирдии этэрээккэ анааммыт бараннар дьэ били мас от туох эрэ саһаан туруоруута үлэлэргэ көмөлөһөр буолаллара уонна памятниктары аныыр этибит. Ону памятниктарга эмиэ хаарын түһэрэн, таһын ыраастаан үлэ ыыталлар этэ. Комсомолецтар пионердарга баһаатайдыыллар этэ, онтон пионердар октябреноктарга тиийэннэр эмиэ занятиелары, туохтары, тэрээһиннэри ыыталлар этэ. Ото костер, зарница игин диэн оттон традиционнай тэрээһиннэр буоллаҕа дии, олор эмиэ буолаллар этэ. Бу сылга иккис сылыгар буола правофланговай дружина аатын ыламмыт, Бороҕоҥҥо киирэн элбэх оҕону илдьэ киирэн улахан тэрээһиҥҥэ кыттан турардаахпыт. Онтон мин бэйэм Гаврил Васильевич ол эппит тылын наһаа толорор этэ, кэлэ-бара пионерскай хоско куруук ыҥыран туох нааданый, туох тэрээһин буоларый, туох көмө нааданый диэн ыйытар буолар этэ. Онтон Бастакы сылбар Благовещенскай куоракка пионер баһаатайдар курстарыгар ыыппыта. Онно биир ыйы быһа үөрэммитим. Уонна онтон кэлэрбэр наһаа үчүгэй били повседневнай уонна параднай диэн оччолорго кимиэхэ да суох наһаа үчүгэй формалары биэрбиттэрэ. Ону дьэ кэтэр буолар этим. Уонна иккис сылбар быһылаах сайын Круиз по реке Лени диэҥҥэ ыыта сылдьыбыта. Онно эппиэтинэскэ сүүрбэттэн тахса оҕо быһыылаах элбэх бэһистэн онуска оҕолору биэрэн оннук айаҥҥа илдьэ сылдьан турардаахпын. Оттон барыта этэҥҥэ ааспыта диэххэ. Онон дьэ ол сылларбын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Оччолорго көмөлөспүт дьоҥҥо махтанабын. Онон оттон били олохпор Ол эдэр сааспар ити дьиҥинэ интернат школа оҕолорун кытта үлэлиир ыарахан буоллаҕа дии, онно ол закалканы ааспыппын дии саныыбын. Онтуйум олохпор көмөлөстөҕө дии инники бу учуутал үлэбэр. Дьэ уонна бука барыгытын пионерия 100 сылынан эҕэрдэлиибин, чэгиэн-чэбдик туругу, байылыат олоҕу баҕарабын. Махтал.